Tua kong sim ding a, tua kong sim khit ciangin ah thungetna kong nei ding a, tua khit ciangin ah mipi i vekin i tu kik pan ding hi hang. Tun kum a Sunday School te Lai Siangtho ka thubulphuh pen Tita a lian 2, Tita a lian 2 a neu 1 hi in ah, upna man tawh kituak in ah nang thu na hilh in cih tua thubulphuh tawh tun kum Sunday School te ka kimakaihna, ka kithulu uh le tun kum a ka kingakna uh pen ka thulu uh, ka kingakna uh Pasian thuman thutak pen i tate tungah hilh ding, tua thuman bang hiam cih tua tungtawn in ah kote Sunday School tun kum a ding a bangci dia ka thubulphuh le hoih ka sak uh siamah teng tawh ka thukikim taka, lungkim taka tua thu tawh tungtawn in ah hih dan a naupangte lai a hilh thei un cih pen tua hong sim masa ding a, Paunak a lian 22 a neu 6 ah, naupang khat a neu lai lampi man hilh lecin a teek dawkin lam pial lo ding hi a cih mah bangin ah, tuni in ah i tate lam a pial loh nadingin ah tuate thuman thutak cih thulu tawh tuni in ah sermon na tawmvei khat i nei ding a, a masa in ah thungetna nei masa ning. Halleluiah, Topa nangman tuni in ka lung uh dam hi. Kum khat tawntung Topa nangman na tate, aw Topa, hih dan a Sunday School Day te nuam taka zan thei ding a, aw Topa, ka geelna ka tupnate Topa nangman tuni in hong tangtungsak in Topa, nuam takin hunte Topa a tamzaw nong manpih khit ciang tuni Topa nangma thu tawh, aw nangma kammal tawh Topa kihanthawn dingin Topa na tapa na, aw Topa, nangman na tate mai ka ding hi. Tuni in Topa ka muk ka kamte nangman hong lawng inla, tuni in Topa hih upna man, upna Topa nangma sungah upna cihtakna le Topa hih upna man in Topa vantung ngam bek hong tun ding cih, aw Topa, nangman tua tungtawn a thu ngen ding sermon ding Topa ka kithawi uh hi. Nangman ka muk ka kamte hong zang inla, aw a za ngai Topa naupangte, aw nu le pa le khangnote a dingin, aw Topa nangma hoihna le hih ka naute uh, hih ka tate uh Topa nangma thu sungah, aw zung thuk hahsak nopna lungsim ka neihna hong suaksak in ci-in Jesu min tawh thu kong ngen hi. Le i vekpi in tuni ei, tua ka sermon ka pai ma in ah, nute in lasakna khat hong nei masa leh maw. Tua khit ciangin ah sermon na i paito ding a, nute lasa dingin ah amah sam masa ni leh. A hun om lai tawh Pasian minthanna la hong sa ning. In, naupangte ka pattah nopna le, tuna la in pen, tuna ka thungen nop tawh hong kituak sa ka hih manin ah tua nute tungah ka nget hi. In, a masa in ah, a danga i Lai Siangtho huh, i Lai Siangtho pen Titu a lian 2 a neu 1 hi in ah, ahi zongin amah in upna man tawh kituakin thu na hilh in cih hi. Tua pen Sunday School te thubulphuh hi in ah, tua a huh dingin ah Piancilna, Paikhiatna a lian 32, a lian 1na, a lian 1 pan 9na dong hi in, a hiangin ah ka deihna lai, ka deihna bulphuh pen kong sim ziau ding a sau pian ahih manin ah. Aaron in a nihna, a neu 2na, Aaron in amaute kiangah, na zi na tate le na tanute uh bilbah uh hong, bilbah uh a om kham bilbahte suahkhia unla, ka kiangah tuate hong paipih un, a ci hi. Tengah ka deih pen bang hiam cih leh kham, kham bilbah maw? Tua tawh bang bawl hiam cih leh a neu 3na, tua ahih ciangin ah a mi khempeuh in amau bil a om kham bilbahte sutkhia in Aaron kiangah tuate a paipih uh hi. 4na, amah in amaute tung panin kham, hih kei Lai Siangtho ah pen sik ci ziau in, a dangte ah pen siktui, sat, siktui, siktui, sik pen a kihuan ciangah tui thei pan maw, tua ciangah tua a khi teng khempeuh uh, a suai khi teng khempeuh, a suai bilbah teng khempeuh uh pen, Aaron in pen na huan in tua tawh bawng milim bawl. A neu 5na ah Aaron in hih thu a muh ciangin amah in tua mai-ah biakna tau khat lam a, a zing ciang pen Topa ading pawi hi ding hi, ci-in zaksakna a bawl hi. Amaute in zingsangin tho baih uh a, meihal biakna pia-in amaute biakna zong paipih uh hi. Pawi an ne-in amaute uh zukham numei pasal kisawk ngeingai uh hi. In tua dong kong sim ding a, tam deuh hi teh. Tua pen a huh ding hen la, tua Sunday School thubulphuh upna man cih, tua le, tua i zom dingin ah kham bawngno kham, kham i cih tawh tua tegel pen kong ngen nuam ding hi. Thu masa kong ngen ding a, tuni Sunday School pen a last hong hi pah ahih manin ah, ngen kei leng pen hun ding om nawn lo ahih manin tuni pen zong mipi in i theisiam ding a, in, Sunday School siamahte pen nakpi takin, Sunday School siamahte tungah lungdam ko nuam masa in, bang hang hiam cih leh a hanciamnate uh ka muh ciangin ah thupi sa mahmah ing. Hih dan a ei nasep tawh tua dan a kipia zo ding pen mi kitam khol lo ding hi. Tua ahih manin ah Sunday School siamahte tungah nakpi takin ka lung uh dam hi cih board aitang le director hihna panin ah tua pen thu, amau tungah lungdam ko masa ing ei. A nihna pen pawlpi nu le pate maw, in siamahte bek tawh kipang, siamahte bekin Sunday School pen picing thei lo a, mailam ah zong pen hih pen thupi mahmah ding hi. Sunday School i paisak ciang bek hi lo in ah, no Sunday inn i tun ciangin no Sunday School ah bang sin a bang hi a ci-a nu le pate mah in zong, nong huh vua nong panpih ding uh pen, kisam mahmah hi cih pen nu le pa tungah lungdam ko nuam leuleu ing ei. A nihna board-te pen deng, theutheu in lungdam ko hi in ah tua pen mang lel dih hi. A tawpna, Sunday School lakah, kum tampi tak zong a sem, tun zong a sem ahi hangin ah, hihna tampi tak neihna tawh amah zong pen a khawl ding zong haksa sa, nih vei thum vei ngeina ahi hanga hi thei sa lo. Tua tawh hih dan a hong sem to hi siamah theutheu, siamah, siam maw. Siam pen thupi mahmah hi. A nasep pen hih khat veivei ka ngaihsut ciangah haksa mahmah e maw, ama sep lian pen. Aman pen hih Sunday School class khempeuhte i nek ding pen ready a packing sa inn pan a hong pua den e. Na tate uh ta li le nga neite Sunday School a pai nading vua Lai Siangtho na leng zong pen na ready sak zo tam? Tua pen challenge nuam mahmah ing. Tun aman pen na ta teng khempeuh a ngaihsun lecin 100, mi 100 bang ahi ve maw. Tua teng i chuchin nek ding le a nek ding teng khempeuh pen saphuk lai khat ah a vek a packing tuamtuam a nei man e. Tun a home teng khempeuh zong ama packing a ve maw. Tua ahih manin ah ama pen thupi sa mahmah in zong, mailam ah pen etteh takhuai sa mahmah in cih tua siam ah siam tungah nakpi takin kilungdam hi. Tua bek tham loin hih biakinn hong zemsak Zanni khangnote le siamahte tungah zong nakpi takin lungdam a, ahi khawng a thupi kekai hi tuan khol loin ah i kithutuakna, i kihuhna, i kipanpihna pen a thupi hi zaw hi. Tua bek tham loin ah, hih dan a, hih dan khempeuh, ko sangah a buai zaw deuh bang pen siamah theuhtheuh maw. Amah bang pen nasep tuamtuam nei in ama nasep khawng mah tawh hong hih to in ah siamah theuhtheuh tungah zong nakpi taka lung, siamah dangte lungdam kei cihna zong hi tuan lo, amau a gim deuh a tawl deuh ahihna tawh tua kong ngen ahi hi. Tua bek tham loin ah khangnote mate, hih Sunday school bek kitaito thei ziau peuhmah lo. Bang hang hiam cih leh, naupang hih zahta pen Sunday school sia pasal zong om lo, numei vive in pen haksa mahmah hi. Ahi zongin ah, pawi khawng vai khawng ka neih uh ciangah pen khangnote in ka naute, ko kisai kei ung e hong ci tuan lo in ah, ka ngetna uh, ka hihna, ka nget dandan vua pen amau a hun hun ah pen hong huh thei leklek e maw. Tua ahih manin ah khangnote khempeuh tua zong nakpi takin lungdam cih tua lungdam ko masa ing ei. Tua ahih manin ah tuni in ah hih dan ah Sunday School Day i bawl theih pen nakpi takin lungdam ah, tua bek tham lo in ah tun kum ah pen nidang tawh kibang lo in ah, pawlpi bup pen an kivak sese mate. Tua hi in ah tun ah Sunday School Day i bawl dan zong pen amau i deih dan hi lo in ah, teacher teng khempeuh i kithukimna tawh amau hih ding tek pen tua dan ka ngel sitset uh hi. Tua hi in ah nidang ah pen hih pulpit tung pan ah mah Zomi hi napi in Mangpau khawng tawh sermon pen ko let khan nawn lo maw. Tua manin ah Zomi na hi a le pen Zomi lakah thu na ngen a le Zomi a ngen lecin tua na mihihna man ding a. Tua manin ah Pentecostal mi na hi a le Pentecostal na hihna a manna pen a mun mah kisam ding hi. Tua manin ah tuni hih dan a ko a teacher ten amau ut thu a, amau ut thu a hih uh pen tua a lesson piak uh pen ko target nei in tua zah kipian tua teng pen no i idea tawh hih hi. Tua manin ah ko teng pen, siamahte pen thupi ka sa mahmah a, nuam ka kisa, nuam ka sa mahmah a. Nidang a ei hun lai khawng tawh kam kinial supsup cih khawng om lo. Khat in ahi kei le ken tua hoihsak keng ei. In siangtho ziau a, a tamzaw thukim a le lah phamawh kei hi ziauziau. Tua in ah nuam mahmah hi cih pen, Sunday School tua pan a, hih khangno khangthakte tungah zong tampi tak deng ciang zong kong ngen lai veve ding a, Sunday School siamah sia ding pen numei bekbek cih om lo ahih manin ah pasal zong kipia un. Hih Sunday School pen thupi mahmah, a thupina zong kong ngen to ding a, tua tungtawnin zong, mailam ah Sunday School sia ding pen kisam mahmah hi cih pen zasak masa ing ei. Tua teng thu masa in kong ngen ding a, tua bek, tua khat mang hi lai ing ei. Tuni in hih dan a siamahte in deihsakna ngah in ah kei hih dan a makai pen hihna khat tawh, tuni thu ngen in cih hong it uh ciangin ah tua pan a ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Pasian upna, naupangte tungah hih upna man tuh leng cih pen hong lut ahih manin ah tua upna man cih leh, hih kham, Israel mite in kham, tua pen bang tawh, kham pen bang tawh kibang hiam cih leh hih i thukhun upna tawh kibang hi. Tua kham pen na zuak peuhmah le pen vangam tanlawh ding hi teh cih tua thulu tawh hanthotna kipia ding hi hang. A masa in ah Sunday School Day pen kum a kibawl hun hong ngen masa pak ding ei, i telnop ding ah, kum zabi lai England gam pan a hong kipan masa penpen hi a, AD 1780 June kha in Sunday School pen kinei bek maw. Ahi hangin ah AD 1111 in, tua Sunday School pen pawlpi ah hong lut thei pan. 1180 in pen tua Sunday School a nei uh hanga pen inn ah kinei. Inn ah kineih cianga tua pen pastor siaten pen thupi sa ahih manin ah pawlpi ah kila lut in ah tua cianga Sunday School pen 1811 kum in ah England gamah pawlpi hong ding to pan, Sunday School pen hong ding to pan thei hi. Tua bangin ah UPC zong din in, USA UPCI hong din in Sunday School zong ding pah a, tua a din kum pen 1945 September kha 25 ni hi in, nunga khangnote tawh i pawi simna khuapi ah maw, tua tengah hi ei. Tua hi in ah, tua pen Sunday School hong din dan hi. Tu in ah Sunday School thupitna kong ngen to pah zangzang ding a, a masa in ah bang hangah hih thuman upna sungah na tate uh hilh ding pen kisam mahmah hiam cih leh, hih Sunday School thupitna pen i theih kei a leh pen siamahte in zong khat veivei kikhial thei hi. Sunday School khiat, Sunday School thupitna maw, ei pen teacher hi ta, ei pen thuhilh hi ta, thu na hilh dan a man kei leh pen hell gam tung ding, a man a leh tawntung nuntakna hi lian. Tua ciangah nang sungah kitelna, pianthakna man taktak a om kei leh lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah Sunday School hilh khawng pen a mawkmawk tawh hih mucu dana hilh cih lungsim na feel peuhmah kei un. Hih pen thupi cih takah thupi hi. Tuni in zong i mu pah ve, Sunday School thupitna pen. Tun tua senior te khawng tua dan hi in, i nu le pate in tua dan i tate i tuk diam, i tate dan in i ngen ngam diam? En pen inn khawng tung leh tua dan lawmlawm ci thei lo khawng ci nuam lai e maw? Hi lo hi. Tua ahih manin ah Sunday School hilh theih dingin en pen pianthakna man kisam mahmah hi cih pen a masa in ngen nuam ing. Tua ahih manin ah Sunday School pen bangzah in thupi hiam cih leh, Sunday School sang kah i cih pen lai college mah tawh kibang hi. College tawh, college sang kah mah tawh kibang hi. Sunday School kah khat le Sunday School kah khat lo hong khangto hen o, buai hong ngah tektek hen o, mi tungah a tuan dan uh kibang lo hi. Na en den mah lo ci i pawlpi sungah tuna Sunday School a Lai Siangtho a class sungah khatna a ngahte le a ngah ngei lote a kah veve zong na en leu cun hong kilamdang ding hi. Tua ahih manin ah Sunday School pen thupi mahmah hi. Neu muh peuhmah kei un. Tua ahih manin ah Sunday School pen thupi mahmah a, college khawngah pen BTh, MDiv, MM, Doctor cih khawng kingah, tuate a tamzaw pawlpi sungah a ngah le mi tungtuangte en leng pen Sunday School kahte vive hi. Tua ahih manin ah Sunday School pen thupi mahmah maw. Tua ahih manin ah Sunday School pen tua class sungah pen minute 30 pen thuman thutak ka ngen hun sung uh pen nai lang bekbek hi. Tun kikhop man ciangah ka man nai lo hang maw, a lakah a neng teng hi lo. Tua thumang lo teng khawng i nilnilna tengah hun a bei hi. Thutaktak a kingen pen nai lang sung bek hi. Tua hileh kal khatin nipi li om in ah, nipi li pen kha khatin hileh nai nih pen a kician mahmah bek hi. Tua hileh pen kum khatah nai 24 pen Pasian thu taktak a sin hun sung bek uh hi. Sau vet lo ei aw. Tua manin ah Sunday School pen na tate uh kahsak hamtang un. Tua ahih manin ah kum khatin nai 24 sung bekbek Sunday School tun nekkhop khawng kong lap ngei lo uh hang uh maw. Hih dan ah ka ki-uk-ukna, ka kiveiveina teng vua hun a bei hi zaw ahih manin ah, a thu taktak ka ngen uh pen nai lang khawng bek ahih manin ah Sunday School pen hong paisak hamtang un cih pen a masa in ah tua hong ngen in. A nihna pen Sunday School thupitna le tua Sunday School kahte thupitna le manphatna maw. Bangci dana manpha hiam cih leh, van khuapi i tun theihna ding lampi masa penpen ahi ve. En khat veivei Sunday School khawng thupi sa lo lua in, i tate khawng Sunday School na paina ci ziau in, a pai le pai lo. Hih tengah na tut uh Sunday School khat zun tha zong pai veve note, Sunday School pai maw pai lo khat vei nih vei en sim in ah, na pai kei ve cin nih vei a man takin na muhna lak thei lecin Sunday School pelh nawn vet lo ding. En tua hi loin biakinn i paipih khit ciang i lungkim in a siamahten tavuan pia ziau ve hi lo. Tua bang pen ka ngen nopna om lai. Nu le pa in pen thu hilh thei napi in, thu pen nu le pa ki-it, nute pen ki-it zo napi in thu pen pate thu kimang zaw hi. Nute kingai zaw zong ki-it zaw. Ahi hanga nuten bang zavei hong ngen sang i paten thumvei ngen pen kimang zaw hi. Tua ahih manin a papite pen kisam mahmah hi. Hih i zite pen thupi kei ka cihna hi lo, thupi lua. En zong i nute mah ngai pen zong it pen, ahi a i nute sang i pate thupi zaw hi. Kam khat a cih uh pen a tate un pen mang lianlian hi. Tua ahih manin a nu le pa i pankhop lo in pen ma kitun lo hi cih pen hong ngen nuam masa ing. A nih, ngen nuam kik hi. A thumna pen Sunday School. Leitungah missionary cih khawng, pastor cih khawng, mipilten Pasian Lai Siangtho a kan mipilten 187 tua mite lakhia in tua tungtawnah a kankan uh ciangin ah, a thu a sutsut uh ciangin ah, missionary le pastor na a sem a tamzaw pen Sunday School za a 95% a kahte hi ci. Tua hileh za a 95 Sunday School kahte hileh nga pen Sunday School kah ngei lote hi mawk ahih ciangah Sunday School pen bangzah taka thupi hiam? En Sunday School pen khat veivei ka muhna pen hih sang khawnga sang i kahsak sang zong maw khat veivei en nasep tawl hang ei i cih pen a tawntunga tawl ding i hi aw. Tawl dam cih om lo ding. Na tawl pipi mah sangah bang seh bang a hiah na sin uh cin na dong hamtang un. Tua pen thupi mahmah hi. Tua maninah Sunday School za a kah mi za a 95 pen hih missionary khawnga a sem khamangthang dinga a kipia ngam pastor a tamzaw pen Sunday School pana a khangkhia. Sunday pawlpi ah zong na en en vo. Pawlpi sunga mi nawngkai, pawlpi sunga buai hasakte pen Sunday School kah ngei lo teng a ve. Bang hang? Tua Sunday School ah haksatna sin ngei lo cianga pawlpi ah zong piang, pawlpi sungah zong piangthak le maw, dongtang lua hi mai. Tua teng pen Sunday School kah lo teng ahi aw. Tua ahih manin no Sunday School a kahte pen hampha mahmah hi uh teh. Tua ahih maninah Sunday School pen thu maimai hi lo hi. Tua ahih maninah Sunday School kah lote pen leitungah zong en vo. Pasian thu tawh ki-uk lo mi pen nawngkai penpen zong, thu khawng zong ngen leng zong pen kingenpih thei lo penpen. Tua pen Pasian thu um lo mite hi. Tua ahih maninah ngal a kido ding cianginah Sunday School thupi, Sunday School te a ding kong het khit ciang nu le pa ding zong ngen nuam lai ka hih maninah Sunday School kong khupna inah leitungah ngal a kido cianginah thautang pen thupi mahmah hi. Bang hanga thautang thupi hiam cihleh tua thautang in mi a khak nak a le pen a nungta om lo ahih ciang. Tua ahih maninah tua thautang pen kua hi ding? Hih i tate hi. Tua ahih maninah hih thautang na zat theih nadingin a hoih taka ready maw, ready lo maw, ei lam bangah hileh thau, bang ciang a sungah i thautang tawh, i thauvui tawh a kisung hin hoih, tua pen hoih taka na hih kei a, hoih taka na mat sitset kei a leh hih khuaizu khawng, khuaizu khawng tawh kimat sitset hin tua pan a kep khawng bang kawt le puak thei lo e maw? Tua maninah hih naupang khat pen a neu lai-a tua na hong gol cianga a puak thei dingin tun pana na batta kei le hong gol ciang tua sa na kap ding ciang tua na kep na bawl a le tua sa i taimang ding e. Nang bawl phaman nawn lo ding, na sang taisan ding ve. Tua maninah hih na tate na liangtan hong phak ma inah thu hilh zawh sawm in. Na liangtan phakin le no. Tua no hong ci khit leh na kisual kei vua leh nang na khawl loh phamawh e. Tua ahih maninah thautang tawh a kibang hih i tate ahi. Tua ahih maninah tua pen a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua dengah, tuna pen Sunday School thupitna le Sunday School manphatna hi a, dengah i sim Paikhiatna a lian 32-na, Israel mite Egypt gam pana Pasian in sal pan a paikhiatpih laitakin ah, amau zong pen hih leitung i nuntakna sungah pen Egypt nuntakna pen kitaisan taktak lo ahi ve. Tua Israel mite in zong pen tua Kanaan ngam pai a, Egypt ngam pan a hong paikhiat vua, San Tuipi kantan panin ah Pasian langpang pah, Sinai mual tungah Mosi in thukham 10 a la dia pai la, ni 40 le zan 40 hi a, ahi zongin ah tua pen mipil misiamten bel amau a hun ngelna uh pen, tua hih a Lai Siangtho zong sim leng pen amau a ut hun khat in ah hun na bawl hi ci hi. Tua Mosi zong pen a hun lap lo zong hi tuan lo in ah, ahi hang tua Israel mi, Hebrew miten pen amau i deihna tawh kituakin hun na bawl uh a ciah tua pen Mosi pen a zekai dan a kingen hi. Zong man kha thei inteh, ahi zongin ah tua pen ka gen nopna hi lo in ah, bang gen nuam ka hiam cih leh, leitung i nuntakna ei nu le pa le hih khangnote tungah bang gen nuam ka hiam cih leh, leitung i nuntakna sungah tua Babylon i saltanna pana Israel mite zong paikhia napi in, tua Mosi a om loh kalin pen kham milim na bia ban mawk hi. Tua hileh tua Israel mite i nuntakna sungah pen Babylon a taisan lo mi om, Babylon mi om, Egypt mi om cih la hi. Tua Egypt mi om kei leh tua Hebrew mite le Hebrew mite in pen tua bawng milim bawl thei lo ci leng. Tua hileh tua hih tangthu pen i zakzaksa hi. Tua hileh amau lakah Israel mi lo midang om hi di maw leh ci leng lah, a vekvua Israel mite bek Pasian a lakkhiat hi si. Tua hileh bang, tua bawng milim a bawl pen Egypt mite ci leng, tua hileh kua hi di tua Egypt mite pen? I telsiam dia. Tua hileh tua Egypt mi, tua Israel mite bek tua Pasian a paikhiat ding vua zong sisan hih dana a zut hi lo, hih dan singlamteh dana a kizut hi in, tua in pen etsakna nei mang lai ci leh. Tua hileh tua pana a paikhiat, Egypt sal pana a paikhiatpih teng pen Babylon, Israel mi ve, Hebrew mi ve hi lo hileh pen kua, tua tenga bawng milim a bawl kua hi di? Hih danin a telnop ding a kong gen ding a, tua sungah a lungsim sung vua, Babylon ah kum 400 sal a tanna sung vua, Babylon, Egypt nuntakna pen a lungsim vua pen paikhia vet lo a cia Pasian in. Tua mana kum tampi tak sehnem lam a paisak e. Tua ciangin ah hih i pianthak mah a leitung ci le sa lungsim na pai masiah Pasian kha in nang pawl ngeingei lo di. Thuman, Pasian thuman hi na cihcih hang, tua Egypt ngam pana na paipih, na mawhna, na khelhna pen na paipai a le pen tua Pasian aw za thei ngeingei lo di. Tua Israel mite in zong Pasian aw za lo, Pasian in dan pia lai, mi tampi tak sisak lai hi. Hih takah bang gen nuam ka hiam cih leh, Sunday school pen tua pen a ve thupitna, i nu sung pana i pai, i piankhiat in mawhna tawh piangkhia cianga, tua Babylon pana i saltanna leitung ci le sa in hong luah khin zo lua, tua pen nang na hilh kul lo na tate in hong pianpih hi ta. Tua pen nang na pianthak kei peuhmah le pen zawhsa hi ziau na tate in. Zawhsa hi ziau. Tua cianga tua sehnel ngam sungah zong pen amau ut thu a aw a bawl uh. Pasian thupiak hi lo aw. Tun i tate khong maw amau ut thu a na gel ziauziau. Tua pen pianthak na man tawh a pianthak ding pen kisam mahmah hi. Tua hong piang peuhmah leh tua ci om uh na cih kul lo. Hih takah pai uh ci e lecin kun duadua pai lel dih hi. Tua maninah tua Egypt ngam sung, Egypt pana paikhiatpih a bang hang, leitung i nuntak sungah pen bang hiam hong khialsak ciah, leitung mite tawh i kilimkholh luat a leh tua Pasian tawh kingamlasak den hi. Tua pen na tepteh den vo. Pentecostal ta na hi a leh Pentecostal mite bek tawh kikhawl lel un. Midang tawh i kikholh luat cianga i pawl sung zong piahtana tam den e. Nupa zong pawlpi kibang lo pen innkuan nuam suak ngeingei lo. Innkuan nuam i deih a le pen tun khangno laitak un ah zi le ta, lawmpa lawmnu na neih mah un ah kingaih sawm un, kingai thei lua hi. Pasian na up vua le Pasian hong pia lel hi. I up ngam loh man hi zaw hi. Tua Israel mite in Pasian pen um ngam lo ahih man vua bawng milim khawng a kham uh. Tua kham pen tun ei a pan bang hi leh tua kham pen bang hi dih? Hih thukhun upna hi. Tua thukhun upna pen na zuak peuhmah le maw tun Tuiphumte ngei a va kikhawm vo, AG te va kei vo, kha tawh amau zong rivai ei. Hoih taka i kep kei le maw, hih i kha pen amau zong a sang thei aw. Nang hoih taka na, tuate tawh na kipawlpawl le, ahi zongin a Pasian bang cin ci. Amau bangzah takin kha a tang zonga pen Pasian khat ahihna thei lo. Jesu min tawh tui kiphumna a thupitna thei lo hi. Hih tengah bangzah takin amau a biakpiakna uh a lam kei uh zonga pen amau Pasian zong thei lo. Pasian bangzah pha zong thei lo ve. Tua hin tuate ngei khawngah pen i tate khawng i khakkhak dih pen ken na sa mahmah e. Bang hang, ka lawm le ka gual nidanga Pasian thu sungah, thukhun sungah nuam ka sakpih mahmahte pen zi khawng pasal khawng nei inah pawl dangah om mang uh e. Tua pen ka ngaihsutsut ciangah amau kei muhzah a amau zong Pasian, kei muhdana Pasian thu na mu lo hi maw ken ci a tua mukhia pan hi. Hih i upna pen maw, kha Jesu min tawh tui i kiphum ziau pen tawh ei na lungkim kha in tua kha khawng kul sese kei i cih pen na poi mahmah hi. Tua ahih maninah tua Hebrew mite zong pen tua Egypt tun Egypt ngam pana kong khup dek ta dia. Bang hanga Pasian dong lo pia leitung a ci le sa uh nuntakna tawh paipai uh cianga Pasian thu masasak lo a leitung ci le sa i kizawhsak dena le pen Pasian thu a kihat ngei lo hi. Pasian thu a i hat nop le pen tun ei pawlpi bang pen bang hanga pawl dangte tua ci tua ci pawl dangte hoihna khawng ngen ngen kei vo. Ei hoihna zong ngen di tam lua hi ven. Mi pawl dang khawng tawh kisai kakkak lo di. Na pawlpi, na tate pen nang mi tawh mi bang keite cici keu. Nang pen mite sang siam zaw ci le ci na thu mang tektek di aw. Pawlpi zong pen ei mi sang thugen siam kei zaw hang. Zong i kikhop zong sawt zaw cih dan ahi hi a le pen pawlpi pen kibeibei zaw e. Ei le ei pen kithupisak ding. I tate khawng maw, thu hilh inah, thu nang tua sang pil kei zawte, tua sang hai zawte ci lecin, na thungen pen a deng cianga a dang ngen kik o, a nel hong piksan di e. Hih i tate khawng khem zawh di nawn dek lo. I tate i khem nop a le pen i khuak i sal mahmah kul ta e. Tua ahih maninah hih UPC hih a Pentecostal upna na tel taktak a le pen hih na tate pen na vei lo phamawh. Bang hang? Tua upna tel lo ciang i tate na leng en vei zo lo ve. Zau khah ngawp e. Tua pen vantung ngam tun nading lampi ahi lam pen thei lecin, tun missionary i cihcih khawng a dang hi lopi, Pasian pen nungta vantung ngam bek hi lam et cih thei lecin na tate hell ngam a pai ding pen kei hi lo maw missionary a sem ding cih lungsim nei ding hi teh. Halleluiah. Tua lungsim a nei ding i pawlpite Topan thupha pia ngiat ta hen. Bang hang hiam cihleh pawl dangte khawng tawh i kikholhkholh a, i kifellowship sip a le maw, tua Babylon pana bawng milim en zong a bawlbawl hi ta. Pasian in tuate tawh kikhawl lo ding a cih ngiat ahi ve. Tua maninah i tate zong pen ahi thei a le pen pawl dangte khawng tawh kikhawl, i tukzu kholh cih khawng tamsak lo nawn kei vo. Bang hang, i tate maw, i thuhilh dan kibang vet lo. En hih upna tawh deihtaka en Sunday school a hilh in no a puan a pheng paipih kik na ciang vua haksa lua. Tua ahih manah pankhop kisam hi. Pangkhawm leng maw, ei pawlpi sungah naupang note ki-it khop ding Pasian hong pia lua hi. Halleluiah. Tua ahih manah tua thu pen tuninah kong ngen nuam mahmah a. Hih Pasian khat upna i tel kei a le maw, mi pawlkhatte amau tua dana thu kihilh in, thungen zong siam zaw, sermon zong siam zaw, va pai ve siam na sak vua le, la pai ngam tuan loin ei pawl hoih lohna teng ngenngen, tua tangah bang op, bang phattuamna om. Hih Pasian khat upna thei lecin hih pulpit pana thu a ngenkhial khat zong pen hehpih a thu ngetsak ngaungau zaw ding a ve. Tua hi in, tua hih pulpit tung khawng pana thu ngenngen in, ya thu a ngenngen hang a kipianthaksak hang, en mah vo deng ciang tawmvei sung tuk ziau vak hi. Tuate pen Sunday school pana a khangkhia lo, Pasian khat zong a thei lote hi pah ei. Pasian khat i theih a le maw, mi na hihkhelh pen en a thuak ding uh thei khol i cianga hehpih ngiate. Tua ahih manin ah tuni in pen ka gen nop, hih ka gen uh pen kha khat, kha nih val a ciang, kha nih val ka kigin a ciat tam ci tak a tam e. A yang a ka hun, ka thungen sawm pen ka hun uh hong pai dah khat pen sau sa lua. A yang a hih ngen kei leng pen ka kigin pen lawm naupangte ci dah le ka lot ngah kei a ciang a. Bang hang, hih thukhung pen maw na lot ngah kul le. Mawtaw accident le cun kei Pasian ta hi ngei, na kicih leklek theih masiah pen kip thei lo. Tun pawl na sem leng, pawlpite in kei sep cianga lungdam kohna thuzaksakna hong dawksak lo cih khawng e. Hih Pasian taktak thei kha taktak ngah le maw tua teng hih tengah tabet lo e. Hih tengah hih tengah kipei zo lo. Tua teng khawng pen i kipeipeisak zawh le bel, va Jerusalem bel ngam la lai thei dih hi. Tua manin ah en tua Jerusalem ngam nuam tunpih nuam hi leh bang hanga i tate Pasian hih leitung mite tawh kikhawlsak ding, leitung mite a haw zi tawh bang hanga nei ding. Na kingaihsun ngei lo a khangnote. Na neih khit uh ciang kisik dih a no. Tua cianga la lei a sik hi ta. Bang i kingaih taktak ma khentat ding hi zaw hi. Zi khawng pasal khawng pen na khentatna zila kingai thei lel hi. A mel hoih a mel sia bel thu khat maw. Tua bel na khentat, mel hoih mahmah na pin khentat kei lecin kingai thei tuan lo hi. Tua manin ah Pasian thu zong pen na khentat masiah, Topa aw, nang pen ka Pasian taktak hi teh, nangmah bek um nuam in cia na lungsim khempeuh na piak masiah pen Pasian hopih ngei lo ding. Lungnopna zong ngah ngei kei ni teh. Sani ni thungen khawng na paipai uh hanga min haksatna ngen le, aw, ken zani thu ngen lo kha. Pasian hong pai kha le ka tung tam maw? Na lungkhamkham dih e. A ianga ei Pasian a um mi, Pasian tui tawh kha tawh a suak khit ten pen haksatna kingen le i pa kiangah ciah ding cia ei a hi lungdam hi ve hang. Pate kiangah ciah ding kua a lau om? A laute pen mimawhte bek e, zu dawndawnte khawng bek e. Tua manin ah tuni-in ah bang ngen nuam kei, Sunday school thupitna pen bang pan kipan hiam? I pate tung pan le i nute tung pan kipan hi cih pen ngen nuam ing. I nute i pate in tua Jew mite bangin ah i Pasian pen taisan lo ding hi hang. Jew mite in a Pasian uh a taisan man a tua milim pen bia Pasian in zong Kanaan gam a tungsak kei ta ve. Bang hang? Amau Pasian um zo lo ahih manin ah amau kha, sehnel gam a Pasian sisak mah hi. Tua ahih manin ah i tate vantung gam tungsak nuam in, i tate Sunday school paipaisak in, ei pulpit mai-ah hih lamtual na liang khat vei lamkhiat ding zong phal, peih lo ve maw. Pawlkhatte bang, bang hang a kilamdanna, leitung mite tawh kikhawl kei kung cihna pen bang hang? En khat veivei i haksatna, i lungkhamna i tun ciangin ah i pawlpi siate khawng sangin i meltheih u le naute khawng thudot zaw e. Tua hi lo, hia pastor li tak nei hi hang. Upa zong 13 tak om hi. Tuate nge pai ve vua, pawl dang khawng a tai kul lopi. Hih zah a sia tampi om in. Na tate uh thu a man kei vua le sam ve vua. Full time a nasem sia li nei hi veng. En bang a zang ding? Na sap kei a le nidang dan a nang inn ah bang hang mawk lut ding? I Kawlgam hi lo hi teng. Hi teng ah phalna om lo in mi inn ah kilut thei lo hi ve. Tua i ngam omna nuntakna zong i tel kul e, en tua hi lo. I siate khawng thunget hong pai nuam lopi khawng ci mawkmawk e. I dek lo. USA in law om e. Amau phal lo a mi inn khawngah, i vengte inn khawngah va pai phei kong zong kiu lo a hong suak lai e maw. Tua dan hi, bang hang hiam cih leh, hih leitung a haksatna thuak ding e, Na accident ciang, na lungkham ciang, na lungkham mahmah ciang, na lawm ngaih nu tawh, na lawm ngaih pa tawh, na lungkham mahmah ciang, na nute ngei a pai kei uh, siate ngei tua lungkhamna nei, thu hong ngelsak uh ci lecin tua na ngel dan ding pen Pasian in hong hilh ziau ding e. Ei tua hi loin i lawm it leitungah maw, hih leitung mite lawm it nei mah nuteh, lawm hoih mahmah zong nei nuteh, tuaten vantung ngam tun lo ding. Hih i siaten vantung ngam tun ding aw. Tua leitung mite it kei ung ci keng, it un. A hiang leitung mite na it sang na venga na pawlpi mite it zo un. Tua hileh i pawlpi ah kha khat lawhna hong tung o cihcih kul lo ding, direct ah nang inn ah lut peuhpeuh leh i pawlpi pen hong kuang lel ding. Tua ahih manin ah bang hanga en khat veivei leitung na tawh leitung mite i thupisakna pen thupisak lua. Hauhnopna, na hauhnopna ka le Pasian thu hau cih bang om thei lo. Pasian thu pen haksatna tam tektek Pasian thu kihau tektek hi zaw. Hau tektek lecin pen tanga hau tektek ding hi lo. Mihaute khong en en ve vua tanga hau hi lele. Nang ta lopi a kem hi lele. Hauh khawng ut vet kei vo. Hau lecin mi ta, mi bawngsong teng nang kaikhawm tua teng vakvak ding e. Hauh khawng thupi vet lo. Tua sangin ah hih company a Monday to Friday na sem dingin biakinn ah lamlam lecin tua kana nuntakna nuam om vet lo. Leitung lamah na kitampi a ka le maw na lunggim tektek ding, mi hauhna mu tektek ding na cia na lunggim tektek ding. Tua ahih manin ah tunin bang ngen nuam ka hiam cih leh hih Pentecostal upna pen ah Pentecostal te mah lawmin nei ni. Pentecostal mite mah ki-it ni. Tua hileh min bangbang i ngen zong a pen min hong it thei ding a. Tua ahih manin ah ei bang hang a ki-it ding cih bang hang. Tua leitung mite tawh na kikholhkholh vua leh a tawpna bang hell ngam hong tun ding. Pentecostal tate koi pan hong kipan, Jerusalem pan kipan, a tawpna bang van Jerusalem ah. Leitung mite pen leitung pan a hong kipiangin a tawpna koi tang a pai. Hong panna pen Egypt, Egypt pan, Jericho pan cih khawng. Ai a tawpna pen bangci dia hell pek hong tung ding e. Tua ahih manin ah nang koi teel zaw ding, nam nih bek om. Na teel nopna teel in. Tua ahih manin ah tunin i nuntakna i tate vantung ngam tun ding pen en i siate khawng i nu le pate hih manin ah i tate pen vantung ngam a tungsak dingin ah Topa'n a tate thupha hong pia ngiat ta hen. Ka lungdam e. In i vekpi a ding Sunday school naupangte inn nuai a omte zong sam unla thu ngetsak in ah a tawpna Sia Michael in thupha piakna tawh, an nekna thungetsakna tawh aman a vek a hong kop ding a. Tua manin ah Sunday school naupangte inn nuai ah an ne man uh hia le. Phamawh kei, a ngal pana zong ngetsak theih lele. Hih a om sunsun teng a mai hong pai un la maw. Sia Michael a tungah kah to leh aman